voorus on püüdlus valida sõnu ja tegusid nii, et tulemuseks oleksid kõrged moraalsed standardid. Voorus tähendab selle tegemist, mis on hea ja õige, ning selle vältimist, mis on halb. Kristlikus loos tuntakse seitset voorust, mida teinekord nimetatakse ka kardinaalvoorusteks. Sõna kardinaalvoorus on seotud sõnaga, mis tähendab ukse hinge. Need on voorused, mille ümber, mille peal inimese elu pöörleb ja millele see elu toetub. Kolm jumalikku voorust on usk, fides, lootus, spes ja armastus, karitas. Neile lisandub neli inimlikku voorust: tarkus, prudentsia, õiglus, justiitsia, kindlameelsus, fortitudo ja mõõdukus, temperantsia. Tallinna linnapildis leiab teinekord päris ootamatutest kohtadest vooruste kujutisi. Siin Raekoja kaaristu all on õigluse reljeef, mis on hea näide ka mõistlikkusest, sest tegemist on taas kasutatud materjaliga. Tav jälg pühitsusristist, mis oli tahvlile raiutud sel ajal, kui ta oli kuskil kirikus kasutusel altari lauana. Ja justiitsia ehk õigluse jalgade alla on raiutud ka ilus saksakeelne moto või mõttetera: õiglus jääb püsima ja ei lase ennast maha suruda, tema ees peavad taganema kõik kurjad kavatsused. Kui reformatsiooni järel on kirikutest kõrvalaltarid välja lammutatud, ei ole head kivitahvlid lihtsalt minema visatud, vaid on antud sellele uus elu. Kui liikuda Tallinna Raekoja poolt Püha Vaimu kiriku suunas, siis jääb tee peale saiakang koos Tallinna kõige kitsama fassaadiga hoonega. Ja sellegi fassaadilt leiame viite voorusele: rait kivi, mille peale on kirjutatud Spes mea Christus. Kristus on minu lootus. Oleme oma jalutuskäigul läbi Tallinna vanalinna Raekoja juures saiakangi kaudu jõudnud siia Püha Vaimu kirikusse. Ja minu vestluskaaslaseks on Püha Vaimu koguduse õpetaja Gustav Piir, kellega kõneleme voorustest. Vooruseid on traditsiooniliselt nimetatud seitse ja neid on jagatud kaheks grupiks: filosoofilised või inimlikud voorused ja teoloogilised, usust lähtuvad voorused. Ja esimeseks vooruseks, millest tahaks täna rääkida, on tarkus. Mis on tarkus ja kuidas seda endas arendada? Tarkuse juures on mitut kihti, mida saab vaadata. Kui me vaatame kirikliku poole pealt, siis ka Vanatestamendi poole pealt, kui ka Uue Testamendi poole pealt, siia me võiksime lisada, et on elutarkus, Sofia, kes on Jumala juures juba loomisest saati. See on üks osa sellest tarkuse pildist, jumalik tarkus. Teine on juba filosoofiline, see on siis see tarkus, mis on õpitav, teadmised ja ka koolituse kaudu saavutatud siis niisugused tarkused, mis aitavad inimesele elu edasi viia, oma elu korraldada ja ka ühiskonna elu korraldada. Kas võiks öelda ka, et tarkus on mõistlikkus, kui mõelda sellele, et voorus on pigem käitumislaad kui teooria? Selle viib ikka tarkus välja mõistliku käitumise juurde, aga tarkuses kasvad ka teised voorused välja. Kui me vaatame elukäiku, siis need filosoofilised tarkused ongi seotud ka sellise eluga, elukorraldusega, mis on ühiskonnas, mis on perekonnas ja antiikmaailmas tulles on ka haritlaskonnas olnud edendatud. Ja selle kattakse siis üle kristliku eluviiside juurde. Ja kui me vaatame
seda, mida elutarkus toob, siis meil on ju terve võiks öelda tarkuse raamat vanas testamentis, kus on sellised rahvasõnad muidugi uud, aga on ka näha seal need väiksed laused ja lausekesed, mis annavad meile mõista, võiks öelda siis rahvatarkust ja vanasõnad, mis ka viitavad tõe terale. Et tarkus võiks olla siis midagi sellist, mis on aja jooksul läbi proovitud, nagu proovikojas kuldsõrmus endale templi peale saanud. Võiks niimoodi ka öelda, et on läbi proovitud ja edasi kantud on see võibolla see põhi olemus ta juures. Me oleme siin Pühavaimu kirikus aastal 2023, kus üle 500 päeva on juba käinud sõda Ukrainas ja sõjaga seoses tuleb alati esile vapruse teema, mis oleks järgmine voorus meie nimekirjaski, et mis on vaprus? Vaprust traditsiooniliselt vaadakse kui julgust, aga vaprusega on üks probleem. Vaprusest võib saada hull julgus, et ta voorusena on ka kontroversiaalne, sest vaprusega võidakse ka liialdada, eriti sõjalises olukorras. Ja siis tekime küsimused, kus siis see tõeline vaprus on ja mida see siis endast ette kujutab. Kas ta kujutab siis vägivalda, kas ta kujutab ette rünnakut või hoopis kujutab ette kaitset, abistavad kätt, õiguse ja õiguse eest seismist. Seal on nüüd juba see asi väga suure pinna peal, et millega me siis tegeleme. Ta on niisugune voorus, mis üht on sõjaväega seotud. Vaprad sõdurid, aga on ka vaprad kodanikud ja vaprad inimesed, kes abistavad teisi inimesi, kes julgelt astuvad välja, kas õiguse või õigluse eest ja ka rahu eest. Selles vastuses käis juba läbi ka sõna õigus ja sõna õiglus, et kui me sealt Raekoja juures tulema hakkasime, siis seal Raekoja küljes on suur reljeef õiglusega ja ka siin Pühavaimu kirikus on teda päris kenasti kujutatud mõõga ja kaaludega, et mis on siis õiglus ja kuidas on võimalik seda poolt endas arendada? Siin võiks tulla tagasi nüüd kohtusüsteemi juurde. Kohtusüsteem peaks olema erapooletu, selle tõttu see voolus on kinni seotud silmadega. Mõõk on siis tal käes kui õiguse mõõk, mis ka erapoolikult mõistab kohut. Ta on valitsuse ja valitseja sümbol ühtpidi, aga samas tuletavad kaalud meelde jälle, et kõiki tuleb kaalutleda, tuleb järgi proovida ja ka siis saada aru, mis vastab tõele ja mis ei vasta tõele ja kuidas siis järgmised sammud õiglaselt edasi toimetada. Kas on õigeks mõistetud, süüdi mõistetud, kas kaal on üleval, kaal on all, näitena. Kas teod on kaalutavad, raskemad kuriteod, kergemad kuriteod, seal nende kaaludel on ka siis oma tähendus. Et tavaliselt tõepoolest õiglust kujutatakse kinni seotud silmadega, aga seal Raekoja juures tal ei ole silmad kinni seotud, kas siis seal on õiglus erapoolik? Kui te mõtlete Raekoja seda kohtupinki, see pilt on hoopis viimsest kohtumõistmisest. Seal on kujutatud, kui kohtupingi juurde tulla, on kujutatud Kristus viimse kohtu mõistjana. Ja seal on ta juba siis ilmutuse raamatu sümboolika juurde kuuluv isik. Siin Pühavaimu kirikus on olnud ka üks väga haruldase pealiskirjaga kirikukell, mis seda õigluse põhimõtet natukene endas edasi kannab. Kuidas selle kella lugu on? Selle kella lugu on seotud tolla ajal, kui on valitsejad ja alamad. Siis on, võiks öelda, herrad ja prouvad ja sulased ja ümmardajad. Ja selle kella mõte oli, ta näitab aega kõigile ühtmoodi, annab teada, et kõik elame siin ajalikus maailmas ja kõik meie aeg on ka mõõdetud. Et aeg on ka teatud mõttes erapooletu. Aeg on erapooletu ja aega alati ka ei halasta. Liigub edasi.
Õiglusel on kaalud käes, millega ta mõõdab õigust, mõistab õigust, kaalub tegusid. Ja üks voorus on ka mõõdukus. Tema nimigi kõneleb mõõtmisest. Et mis on mõõdukus? Temaga on väga huvitav lugu, sest et tema sümboolika, kanja karikas, viitab joomisele. Ja siis kohe tuleb see pilt ette, et kuidas me siis mõõdukalt oma käitumist korraldame. Ja siin muidugi meie maailmas on, ja meie ajast on alkoholi liig tarvitamine väga suur probleem, rääkimata muudest mõnuainetest. Et kus kohal on siis see, võiks öelda piir igaühe juures, et ta mõistlikult kasutab seda vägijooki või jooki ja millal ei ole mõistlik. Ja ka üldse, kuidas inimene mõõdab seda, mis on sobiv teatud ajastule, teatud olukorras ja ka teatud vahekorras. Et ta kaalub ise seda, mida on mõistlik teha ja mida pole mõistlik teha ja siis seotud on ka mõõdukus teiste voorustega. Et kuidas mõõta siis oma käitumist nii, et ta on väärikas. Temale käib ka juurde veel vahest, on ta nimetatud kasinuse juurde. Et me võime mõista seda, mis moodi inimese käitumises on kõik erinevad tahud oma vahel neid voorusi vaadeldes seotud. Et nüüdseks me oleme läbi käinud need neli filosoofilist või inimlikku voorust ja jäänud on veel kolm teoloogilist voorust, mida loetletakse Pauluse esimese Korintose kirja 13. peatüki lõpus, mida väga sageli ka laulatustel kuuleb. Ja nendest voorustest Paulus nimetab esimesena usku. Nüüd, kui tulla nende vooruste juurde, siis meil tuleb siin meeles pidada, need on voorused, mida on kristlaskond lisanud vooruste nimekirja. Ja kui meie kirikus vaadata neid figuure, nende sümboolika on kõik naiste käes. Ema kirik on see, kes neid voorusi siis edasi annab. Ja need on ka need voorused, mis võibolla on sellisel moel jumalikud. Siis nad vajavad pühavami juhtimist. Nad ei ole mitte nii võibolla selles mõttes õpetatavad. Nad ei ole teoreetilised. Nad tulevad ka elukogemusest, muidugi suunamisest, aga ka jumala abiga. Ja selle tõttu on nad seotud olnud kristliku traditsiooniga ja kirikuga. Ja see on nad siis ema kirik, kes neid voorusi edasi annab ja ka siis Jumala püha vaimu abiga neid siis kasvatatakse iga inimese elu ja südames. Kui nüüd mõelda usule ja ka usuõpetusele, mida toomkoolis antakse, et kas usku on võimalik õppida või mis moodi usk ja teadmised usu kohta oma vahel on seotud? Usk on selline, et jah, teda saab õpetada, temaga saab olla ka sina sõber, nii et teda tundakse õppima. Aga seal on ikka, see on see jumalik voorus, siin on ikka jumala käsi mängus. Ja see on ka selline, ta on rohkem kui tunnetus, vaid ta ka vaimne elu ja vaimne areng, inimese ja jumala vahel kõnelus. Teine kristlik voorus või teoloogiline voorus on lootus. Lootus on selline ka, mis on jälle seotud Jumala abiga. Ja Paulus muidugi näeb ka lootuses väga olulist momenti, sest et kui kristlaskond on kogenud väga rasked aegu, siis ta julgustab mitte lootust kaotama, mitte langema masendusse, vaid alati lootma Jumala peale ja oma issanda peale. Nii et lootus on selline voorus, ja, mis on jälle ka seotud inimese käitumisega ja võib-olla rohkem veelgi hoiakuga. Aga mis on selle lootuse taga, on alati ka Jumala vaimu juhtimine ja Jumala juuresolek, mis aitab teda ülal hoida. Kui nüüd vaadata seda lootuse figuuri siin Pühavaimu kiriku vääriküljes, siis temal on käes suur laeva ankur. Ja temal on väga huvitav see ankru sümbol. See ka tuleb meile seoses Apostel Pauluse tegevusega. Kui Apostel Paulus on merehädas, siis
on alati seal öeldud, et mis on siis see viimane ankur, mida siis heidetakse üle, et laev jääks pidama. Ja ankur on ka üks selline sümbol, mis on seotud Kristuse ristiga. Öeldakse, et Jeesuse Kristuse rist on ka viimne ankur inimese elu tsüklis ja ka elu käigus. Nii et tal on kaks sellist tähendust. Et kas siis võiks mõelda nii, et nagu ankur visatakse üle laeva parda selleks, et see kuskil mere sügavuses, kuhu inimsilme ei seleta, loodetavasti kuhugi kinni jääb ja hakkab paati või laeva paigal hoidma, et lootus on ka midagi sellist, mis ehk ulatub sellest meie nähtavast maailmast välja sinna, mida me veel ei näe. Selles mõeldes öelda, et lootus on see, mis me loodame, stabiliseerib elu ja hoiab ka elu käiku stabiilselt, isegi keset merd või ka sadamas. Ankur hoiab laeva paigas, et see ei triivi rannast või siis ka sadamast eemale. Ja ankruslaev on alati ka nähtud kui stabiilne ja elustabiilsus on siis see lootus, mis aitab hoida ka inimese elu tervikuna ja tervislikuna. Ja viimase voorusena seisab meie nimekirjas armastus, mis on sõnana väga palju kasutamist ja väärkasutamist leidnud, et kuidas sellises teoloogilises või kiriklikus keskkonnas üldse mõista armastust? Siin on juba küsimus palju sügavam, sest et armastus on sõna, ja nagu mainisite, väga mitme kihiga. On erootiline armastus. See on kõik, mis on seotud inimese seksuaalsusega kuni pornograafeni välja. Siis on armastus, mis on seotud tunnetusena ja tihti peale on süda, mida me kasutame siin selleks sümboliks, et see südame armastus Valentiini kaartidel näiteks. Või ka laulatuse puhul on südamed tihti peale selleks sümboliks selle armastuse, mis on kahe inimese vahel. Aga siis on ka jumalik armastus, mis on palju sügavam. Ja jumala ja inimese vahekord, kus jumal hoiab, jumal kaitseb, jumal armastab, jumal halastab. See usuline armastus ja siis see venna armastus, õe armastus, mis sellest välja kassab, on ka väga oluline element sellest, mis ei ole seotud erootilise armastusega, vaid on hoolivuse, hoolekandega, samuti halastusega ja nõnda võiks öelda, siis see on ka ühtpidi õpetav, saab seda õpetada, saab eeskuju anda, aga mis on tähtis, siin on ka jälle kontakt Jumalaga. Ja ülim sellisest näide võiks olla Jumala armastus maailma vastu, sest nõnda on Jumala maailma armastanud, et on ainus sinine poja on annud. Et ükski, kes tema usub, ei saaks hukka vaid päriks igaves elu. See on võib-olla üks näide sellist usulisest ülim armastusest. Et kui me loeme evangeeliume ja leiame sealt Jeesuse käsu, et armastage oma vaenlasi, siis missugust armastust seal silmas peab? Seal ma arvan, ta peab seda rohkem silmas. Siin ei ole erootilise armastusega midagi tegemist, vaid on hoiakuga ja jumaliku dimensiooniga seotud. Et ei pea oma vaenlase tegevust alati heaks kiitma, aga vaenlast tuleb ka arvestada, vaenlase eest tuleb ka paluda ja vaenlast tuleb ka juhendada nii, et ta tuleks meile parandusele, kui me tahaksime nüüd natukse laiema pildi siin võtta. Et pat jääb patuks, aga patuse poole pöördumine võib ka seotud olla hoolivusega. Et nii nagu Kristus ristil palvetas oma ristilööjate eest. Jah, ja ka kaaskurjategijate eest. Aitäh, õpetaja Gustav Piir, täna aega leidmast ja meiega siin vooruste teemal arutlemast ja loodetavasti on õpilastel sellest meie jutust ka palju abi. Palju tänu võimaluse eest siin kokku saada.